Yesus kami radison asa masih hangoluan ipero mautusan dalam pertemuan Nitonim tutor dinami unang maparohan nami olom rohan nami nampar dinotoan nami Olo soroto dimi manodangi rohanami ikon hodo paturehon dalan nami sidigeon. Mari hite guar dewata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar nito di perbadian na tumapalangi dohot tanaon. Songo duh do sa luhut daging jala songo bunga-bunga ni duh tido sa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duh ti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na ho do hatan ni Tuhan ni rodi sa liling na say burjuma hora sira samate dungi lehonon namat lehonok kumatuho tuk pananguluan ni. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate dohot akan na mangulu. Hodo na puna kami, manang mangulu, manang mate pe kami. Nang pemardalak kami di rural linggoman ni hamatian, daku habiari kami bihamatian ay hodo dongan nami. Daktar tiop hamatian manang tanomat behami, ay hodo Tuhan nami na kumokopami. Jalaho na puna kami, rodi kami noay tuho mangido. Sa tuho nga todi nami, dohot daging nami. Asaliho kami manang na mangulu, manang na mate pe. Sa tiyo matangan nami, urupi kami marhite-hite, pakokok mi asasa kami Tuhan ulun na surasuda. Amen. Taja hama epistel Daniel Pitu kaya siya sa Krodisa Plowat, makita sorry mahita majaha. Sa hupanat noti do i paima di pajongjong akka habang sa jalahudu tusi ibana naso suda arina ia pahiana saksa do songon itak jala obu joluna songon hip songon hapas na binusur ia habang sana songon jilam ni api jala akarodana songon api namar nala Dua sungai api jala bas jala warna maribu akan masuk bidana jala roksa di dalam dilona naralubi duit pasama jadi saya upanak noti magumurang alani suaranya kehatan najukat akan nahina tahun nitaduki saya uberengi pai meter bunuh binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa puruno tu api jala tarapas masuk akasian akan nagaleli ayun nabi bunuh tikino jala sida dungi kuida musedi bagasan akka pangukapon borngin gabe ida ma rosa halak marhite-hite obun ni langiti songon anak ni jolma jala sahat lana naso sudah arina jala tarbuan ibana tujuluna jala sasara matri bana pangarit kau dot hamuliau dot warajau jala sasabut bangso kong dot halak namar pakuli meragam-ragam maksoba bana
Rodi sadili na mamaretaw na nasot pamusat siya ibada harajuan na penas. Magsiguro na tumangyan at ang ibata jalan na piyoksa. Amen. Debataku si parmahanau biru-biru nai dan tagamona hurangan di sarihon moluki tujapalan na dumenggandi patongon lakaki sai tumuar hangoluan do dito buton niki. Haleluya pujima, haleluya pujima, si parmahan boloni, si parmahan boloni, ai banado tomon, pasona kon rohaki, sabab doa lumbuti opi, nang si patape hubolus radot dolohi, dang bilo asal terpunjung di ramoti lakaki. Urabang bebar maraan si bolusok kinisi, nasotu paaw tahutan hatu aku domaki. Haleluya pujima, haleluya pujima, si parmahan boloni, si parmahan boloni, ai banado tomon, pasona kon rohaki, sabab doa lumbuti opi. Alani huhatin dakoni bagasan golukon olan dengani basanado manoguau toto nang di ujung nilakaku bongotaku bagasni nang disipar mian aku saleleng-leleng nai. Haleluya pujima, haleluya pujima, si parmahan boloni, si parmahan boloni, ai banado tomon, pasona kon rohaki, sabab doa lumbuti opi. Tuhaki. Namo nangidora musemangaton warbueni hawang boluani dang jadi idao nahan magoan nang hamatean paduani ai debatana wapos rohana maboilakana tok tok ti
kapasada rohatta martangiyak kita. Mauliate mardonga puji-pujian husobahon nasarohan nami tu adopamu di bata Jehovah aman nami di bagasa bornginon. Upak kilalaok kami doli Tuhan nasidok dinggan di basam. Napatongot-tongong ngolu nami margogo marhai pason. Terlumobi di leko di hamilas ni roha di bagasan sedariom mangudutiak kaulaon nami di tonga-tonga ni perngulon nami. Terlumobi male Tuhan diringi-ringa sini roham dohami sien ganuk bagas nami be. Tu bagas ni aman nami di partik kenon. Ima di napatupa pertangyangan siat tonga-tonga ni huriam di ganuk akka bagas ni ruasmu di huta namion. Alania li Tuhan tuhomo pasatami na sadagang dukto dinami asaho na mamakihami gabi anak komu hami akka bahabawaran ni pasu-pasu na nang sipasatomu di bagasan ngulu nami. Alania li Tuhan nang marparsauram mahami dohoto marhiti-hiti hatam na nang marsaringar di tonga-tonga nami di bagasan bornginon. Jalo mahami jala ajari patau mahami manangi hokko asalam tau hami mangulahol lomoni roham di pardalanan ning ulunan. Mauliati madiho di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus supasa tami tangyang nami tuho. Amin. Salam. Hatani debata nagabi ujahan manang turpuk di partangyang atta di bagasan bornginon. Ima natar surat di buku pangukapon bidu 10 sada mamukam mai sina 15 sa rodia 10 sia ujahama di tonga-tongata laus tapayutihu ma di bagasar rohatta dungi di palu suru-suruan na papituhom ma sarunena jadi masa ma suara nagogo di Banua Gijang akka dipadok nunga sahat tuhatai dohot tu Kristus nai harajaon ni hasianganon bakit raja ibana rodi saliling nililingna ia situa na 24 na diadopan ni debata akan nama sihuduli habang sanabe dipatukak ma boy nasida uhut disobba ma debata inna nasida ma namadok mauliate dohami tuho ale Tuhan debata si gonggom saluhutna namangolu nuaing nang najulu ala naung dia liton ho ha gugo omu nabalgay jala naung bakit raja ho nunga tarima sa kabangso gabi Roma rimasmu dabok matik kiniak ka naung mate na nihuman uhut mangalihan upa tuak ka na posom ima akka panurirangi duhot akka nabadia akka na makabiyari guarmu na mekmet rodiak ka nabalga uhut mangago akka pangago tanoi dungi tarukka majoro ni debata na di Banua Gijangi dabitari dama poti perpadananna di joronai jadi masa ma akka hilap dohot suara rongkur dohot lalo nang abulas na balga ido yang kosahakna urian itu hatta na hinaolongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus turpuk nasahat tuhita di bagasan bornginon ima taringot tu pangukapan manang parnidaan ni si Johannes uju dibuang ibana tuhuta Patmos alayat dorang sosahat tita tu turpuk jami taon adong sukus-sukun tuhita ganuk nama kaporsiai di bata tutudo manang diha porsiai hita do adong pangumus sugut ido sukus-sukun tutudo manang diha porsia hita do adong pangumus sugut tutudo adong ngolu na manotong tutudo ro Tuhan Yesus tu portibion padua lihon laho mangalap akana porsia dohot manguhum akka naso porsia odo sukus-sukun tu ganuk pita marsadasar molo taralu si hita do sukus-sukunon tutudo adong pangumus sugut totu porsia do hita adong do anguluan nasaliling-liling alania mang do tamuinang bahasa ro sukus-sukunot tu hita ganuk marsadasada songonon adong do hita jolma na mangoli di tonga-tonga ni portibion madok on nama portibita od do ajelta molo marsonang sonak kita di portibion marulopolup ido surgotta
Molo susah hita di portibion, ido ne rakatta. Molo mate hita ba mate ma. Idia do tutu jol manong mate hehe marsugut. Sia dia do dalan nai. Ninna. Alai molo tapi kiri sebenarnya molo adong do pejol mana madok kosongoni dang tutu ha porseon ni halak Kristen nama dok aung hahi sugut. Molo tajahai bibil tai. Tabereng do. Anak kondisa dai naina danak nong mate di pengul. Si Lazarus nong opatari mate di pahehe. Bahasa boy he. Idang cerita. Dang dongeng. Kenyataan dia kana parjului na sinuraton yak kana porsea di buku na badi. Ido benar naking molo tutudo di ha porsea hita. Adong do pangumus sugut. Adong do hanguluan na sorasuda. Adong do hahehion. Porsea mahita dihatani di bata. Jadi jala bolso porsea do hita adong pangumoni, adong pangukaponi. Songo dia mahita sugut mangyahi anguluan na sorasugat na sorasuda na pinaradini di bata. Ima na sa tuhita di baga sabor nginon. Wasa adong suku-suku di pardalanan ng ulutta. Tutudo ang pangumusot. Ditiki si Johannes marhaladoy marbarita nauli dito nga tonga ni ngulu ni Hajol Maon na ujwi. Sugodo gudang torok rohani halak mabahen. Asa unang lam torok na porsia tu Jesus Kristus manang tudi pada hati ay. Alanima dibuang may bana, di pabali may bana tuhu tapak mos asa marhiti di si bana gabi siga pikiran na susah ibana humasusa alani asa tadi konon na irhoani jolman ya di bata madawi bana sian haporsion alalas di sido gabi tudu di si Johannes ro parnidan pangukapon ima adong pitu parnidan di tonga-tonga ninguluna bahasa masa itu ibana. Rabo do tarajumi sok kita jol mana mangulu di pardalanan ninguluta. Molo adong sada-sada paru kilo tu tonga-tonga ninguluta. Olo do hita maddau. Olo hita padauhon haporsiota. Olo do hita maddili. Alani olo hita do set debata. Ima huroan anaing masa tungolu ni si Johannes sahatiai. Alani di bait debata matu ibana parnidan. Ahado anaing masa di tonga-tonga ni pardalanan ninguluna. Di bait mapangukapon adong parnidaan na naboy pitu parnidaan hatiai. Ima sarune na parjulu sahatu na papituhon. Di sarune parjulu satu paunopot totu adong makanamasa na pinatupan ni debata tutonga-tonga ni Hajol Mao. Ima akka panguhumon hobarto akka niulana di tonga-tonga ni pardalanan ni uluna. Los di sarune papituhon didok makuling masarune papituhon madok nang rona maharajaw na sa liling-liling na nunga di pabakit Tuhan Jesus na gabi raja panguhum di tonga-tonga ni portiyon. Laos man na ning si Daud to diturpukon di hamuamang Daud tamunan. Ati tungbuha di pardalanan ni nguluta gudang na manusay pikirata. Ati tungbuha di pardalanan ni nguluta jojot tita mabiyar mardala di tonga-tonga ni portibyon. Ati tungbuha di pardalanan ni nguluta go jojot mangerai-rahita asa tatadikod di bata. Omma nagawe si Daud ta diturpuhon. Ro di bata maddokon. Aha penamasa di pardalanan ni ngulum. Harajaw ni debatano na manotong na ni hapor siyami. Alani unang manibilho siyan hapor siyami. Mana ni patupana to si Johannes di utapat smot sa hatihay asa unang maddawi bana siyan dibata. Dilalos ido nang dipardalanan ni ngulutta hamudo amang dot taminan. Sarupa do topik ni minggutta sinari minggu itu sadarion. Alalas oddo pertanyaan na parpudi manang di minggu na parpudi di tahun parhuriaw di hitalak Kristen imana ni do na rodi salililing-liling na do pamaret taon dohot harajaw ni debata memen tumori ingot ari hamamatem bahasa di do songoni imana ni do na nakinganon makuling sarune papituhon dung makuling sarune papituhon Roma di batatu tonga-tonga di portibyon berarti selesai sudah pekerjaan kita di tengah-tengah dunia ini. Dangong bemadok ampun, dangong madok salah ma audisi, dangong bemadok joro ma audisi, selesai sudah. Ahana niulam di pardalanan ningulum, jalo ma hobar tu nanilo ini halo mohoni di bata. Jadi alani do mang dot tamuinang di minggutta sadari di minggutta mingguon dot di partang yang ngata memento mori ingot ari hamamatem. Jadi tonga boy dora di Hajol Mao lusu pakkatayonon. Memang tumori ingot ari hamamatem
takya jolma mangingo ariha mamate. Nadingot baling ariha tutu. Saminggu nai na mau ulang tahun, saminggu nai na mau hari lahirku. Baru nai rahanok kudo, baru nai pabuak kudo tudongan. Anggo ali mamate takya isi marningot. Alanya sudido jolma mabiar mati. Alai didok debata di son memento mori ingot ariha mamate masukna. Adorang sojupang partikian haroroni di batatu portibion. Tahu lama akan naulina denggan di pardalanan yang ulutta. Sadi hari dulu yang mang dot tamuina tang taboto. Alai bulu tadda ni akhir zaman. Tadda haroroni tuat Yesus di pajualion. Di batado song sada songong kubar. Masa ma porang marluat. Masa ma marbada akka amat tu anak konna. Masa ma marbada parumait tu simatuana. Songoni mana masa di pardalanan yang ulutta. Jalalan dia di hari parpudi di dokon, madik-dik maka bulan, madik-dik mamatanyari, mapultahan maka luluk, jala aroroni di bata, songo silam marnala-nala, dan yaturhon ni di bata, marhite-hite akka malaikat-malaikat mendongani mana, tutunga-tunga di pertibion. Alaya dorang soroi tutunga-tunga di pertibion, adonggo na lau mangerai hita asa dawo siat di bata. Audo di bata, audo panguhum, audo hati gorani, ihutum maau. Ima anon narodia di parpudi, adorang soro tuatta di bata. Sa di hari, dangaung no botosa selain di bata. Dang di boto anakino ni, holan amaido nama boto haroronai. Alani mamang dot taminang, ditiki parasia nodope di pangido di bata, tuita ganuk marsada-sada. Bicat tiki parasian, tapara di marohata. Mulahon naulina dinggan di pardalanan ning ulutta. Asa ahana taula, ahana tasuan, ahana tasabur. Ima gotilot tamu seditikina di bagasan lasni roha do olop-olop nabalga di tonga-tonga di parngulut. Alania mang dot taminang. Ahana pinang induni di batas ya kita dang mall. Naura do ulahonote. Jujuk do rata dokot tuak kadongata. Daladong do nangin deni yak kainata parpungu madok. Iai sinadur homo ido muse tapuom ido muse gotelom jale hita piamang songon ido iai natasabur di tonga-tonga ni pardalanan tan di salilingon nadinggan nauli tapatupa di pardalanan ning luta nadinggan ma jalaota siat di bata alani asa nauli nadinggan dapotota asa dapotita hanguluan na manotong ro di saliling-liling nan pinatupa ni di bata di ganup pita tasuam ma nauli nadinggan di parsaurata tasuam ma akan nama bailas ni rohani dongata tinggal homa bako-bako nang salpui ay manangaha penata ula di portibion basa-basa siat di bata di tapakke may gabi bain las ni rohani di bata di pardalanan ini didongani di bata mahita mangulah lomone rohana asa sauk mahita di bagasan ulo puluk don las ni roha manggotil dohot manapu natasuan di tonga-tonga ni pardalanan multa. Amin martang yang mahita. Ulaki hami pasahaton hamalatan ni ronami tu hojo hoba di bata disaluhutna asidok dinggan ni basam dilihat kodo pedi hami partikian ima partikian parasian di petonga-tonga ni pardalanan nami di hati haut laos diajari ho dijuji ho do hamile Tuhan asa husuak kami naulina denggan anggiat tubui maradupon akadongan dohot na maliang gabi manapu hami manggotil di bagasan lasin roha dohot ulupulup tutiki naong pinaradim pos do roha nami ali Tuhan marhite todim to di perbadiai imana mangarajai mangajari dohot margogeok kami lo mangulahoni asa tau hami partohap di hutan naong pinaradim jalahami piale Tuhan marpos ni roha dohami na makaporseho na buanommu dohami sahat tulabungmu mariaya marulupulup marlas ni roha alania li Tuhan saluhuk ma ruas ni huriam na subodo pe marpungu hami di bagasan abatikyon ajari pargogoi urupi dia kahagaleon jaladongani dia kana marsak asa marhite li Tuhan boy tutik kineng ro mangulahol lomoni roham marparsaoran mamuji pasanga pokko di bagasan pardalanan ninggulunami. Songoni mali Tuhan nang di bagasa boranginon upang iduhay matuadupamu na sumurungi
Ima dibona ni hasuhuton nami, na magkasuhuton pertangyangan nami di bagasan sadarion. Yak kaya nakon nasida li Tuhan, na tongom mangalului perkarejuan, baik ngolu di perdalanan ni ngoluna. Uboto hami, tradido idia dopamu, aha na pinangidiron rohana. Ala ni patuduhan ali Tuhan japalan na lomahi. Asa boy ba na li Tuhan mangulaw-ulaw na mangdutiak kanguluna di tonga-tonga ni portibion, bailas ni roha, dohot ulop-ulop di pamujon na tibagasan guarmo. Nangyanak kon nasida li Tuhan na di bagasan parsikolan. Leho bisuk do hapistaran na siyakoy. Ajari, parrohay. Asa gabi boy ba na ali Tuhan jol mana patas marroha. Maradopos sa luhu na akka guru do akka dongan na mangihuton akka parsiajaran na pinasaha ni akka pangajari. Songoni mali Tuhan nang dinatoras na lehon gugu hahipason dot las ni roha. Terlumobi pasu-pasu ganu akan naniulan ni nasida di hutama nang di Baliepe. Padaw na saragam niya kaparmaran, padaw akan na tahitani jolma parjahat na manggugay ulon nasida. Posro na milit Tuhan marhite Panginoon nami para diyo mo may gabitaw las ni roha di tonga-tonga ni keluargon. Songoni manang dihami salu na li Tuhan. Yak kaya nakon nami nang magudang patuduho seroka nito dina. Ya nakon ni huriam nakkan mga lului nang akaparkarejo ni patuduhon gabitaw las ni rohana. Na dia ka parsikulan patulus akka pinaningido ni si rohana asa tulus sita-sita ni yan nakon nami terlumobi sita-sita ni hami akka natorasna. Salut na malituhan ng pamilya si solhok nami nang yan nakon nami na hulang siya kami di tano akka parsarani. Ramoti dongani pasu-pasu gan ulon na si dalituhan o bartuasi do lomoreham. Manangahap ya lituhan na upangido hami di bagasab bornginon di nahorang malo hami mamilangi akka narikoti uboto hami pasaha may marguru tuasi do olong ni roham. Mulai hati madiho ali Jesus Tuhan nami di bagasan perjalanan di ngulu nami ura jumi roha nami do nagok dosa dohan meraduk podongan nami jolma terlumubi me meraduk pokok rohami tu julum mangido hasisani dosa nami urasi hamili Tuhan alani dosai asa tamahami gabi anak kom muhabaron ya kapasu-paso nanang sipasatom mutugan ngulu nami akup ni naku parsauli hok kami jalo matang yang nahusob bahok kamion olam mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Radesitutu aluaon nanay takupan muato rade nang diho aluaon si halasonom mutoto di tahun Tuhanmu wasai hodosam sasude tunggu nang paujat iba nasai jakon pakokok naik wate dek sude ahuralam topoti sandok dosani wangi dosai se sao Tuhan sude pangalasi oki dat jati saisak boto nang sesa dosam sasude marga medaging munang toni mani otok tong Tuhani Darwata martanya kita debata Jehovah na puji kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Wak puji-puji ada malateon sumpah nasaro nami turupamu na sumber Tuhan. Sama sedingin besan gue andongan yang di kami sian are nang sopi saro tikio di legoro dari kami mereka sudah usang ulun iman bangulo ulun nami si kanu pari opat wasi do lo menira kala diri ngiri koma di Tuhan kami satu mari bagas nami we kan persara-sara rover pu itu mari bagas sama nami dengan nami balik tikio kembali Tuhan yang cara pertanyaan nami dari seminggu naik ke tua lalu muriam di lubuk nami perdalangan itu Tuhan saya memutuskan mengulungi Tong kami bagasan kami lo las roh las
Dari Tuhan nang di punay suton nami. Namat pengiduan na sida. Kasawa tuktong na manabay ay pason kadeng rugo. Asang itu alam manasunan siya menguji pasangapon karong nabali. Dalam tuktong na masu-masu suluk na nutangan nami utawin belite. Nang yan ako na sida Tuhan. Kasura po ang pagkarejuan, o kasatami Tuhan na kasawa tuktong. Nakatuduan pagkarejuan di yan ako na sida. Asang itu Tuhan maralas ni roh yang ako na sida dalam memuji pasangapon karong nabali. Nang yan ako na sida beli Tuhan. Yan bagasan persebelah tuang asan panggil Tuhan sama tetong nama nabay bisuk do bistaro sekali Tuhan asing ali Tuhan lantau yang aku nasidai yang lama juti ba ta belajar pasal sa guru na dalam penai asing ali Tuhan benar yang aku nasidai dia bijol manasid dulu na dia malik kami tamu ma di jero ali Tuhan yang diambil selalu nada pungun tuang asan panggil Tuhan asa tetong nama masuk kami sabahi yang ay pason gajah mungun dogo asing ali Tuhan lamar buka kami di dalam memuji pasangapun karung muna balik. Nang idul tangan kami Tuhan, nadi utan belepe do masatan. Nang motong nama sumasu saluk na idul tangan kami. Jalo mana menurun ka kolomi na nang bedegan susunod kami. Masang pun belum mamp perbandingan ini balik datang. Ano motong kami dikira be jalo marong pagka kami dalam menguti mulu nami singal pare. Nang selalu na balik Tuhan, kami keluarga kami bami nang solo na tama persarai. Ko masatan kami Tuhan nang motong nama nang sida peran muna. Dalam tupak pasu-pasu na tangan nasaro kekenal na menguduti mula si karupan. Dari Tuhan, nanti na mulak pa kami sa tuwan ibagas na manami do inanami balik ito. Kung masak kami di Tuhan, sama tuktong namin iparalan namin. Asang dari Tuhan sa kami Tuhan, bakit sa namin wasasalang. Pasok pang keluarga di bagasan namin do kas neroka. Nangi pengadil sutur namin di Tuhan. Kunting dalam kami non, kung masak kami di Tuhan, sama tuktong mandongan niya sida di bagason. Tabay namin do orang masak kami di Tuhan. Asang itu Tuhan lam perlas na sida dalam memuji pasangapun baru muna beli. Jadi jangan sampai kita namanya Tuhan, udah juga orang kami berdosa dengan orang namanya Tuhan. Maruduk kedongan kami joma, maruduk keluarga kami terlalu yang maruduk itu. Dulu saya sama dulu saya kami nakurangi. Asa tamami jom yang dirupa pun majalo pasu-pasu atau nak jalo kami. Jalo-jalo lima tangi yang pengiruan namion, olan mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Martangiat kami doh mandok melatih. Amin. Saat matu Yesus Saluhut nangoluki rohanang pambahenaku Saluhut nang ikiki saat matu Yesus saluhut na diriki Saat matu Yesus saluhut nangoluki Pakeoku matangaku Mula lamonai lakanang si majojaku mangihut tuhaki upasat matu Yesus saluhut nangiriki upasat matu Yesus saluhut nangoluki Matam yang mahita. Mandok puji-puji ya, kamu lihat ya, itu kasatan itu ali Tuhan itu kas bono di jamuna nama hidup pertanyaan seri dari ali Tuhan. Asimaram ali Tuhan, rangoti kami, jadi keluarga nang songoni, anak-anak inanami narotu, pendapat kami, ina dibalas pertanyaan di budaya Tuhan, tuhor pasal nang Tuhan. Nang hari-hari karena sida Tuhan, bermewah Tuhan. Akka manami, kami tahulan gure nami, pada betul kami, bila dibagakan pertanyaan dibalas pergunan. Ramoti Tuhan nasida, bangun alahum lihat nang di songoni Tuhan, wajib pagdok keluarga dalam hasil nang songoni kami tinggal di jauh Tuhan, dalam hari kami hasil asimaram ali Tuhan,
Bagi doa kita yang kami berhenti di dalam Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami bertanya kami Tuhan. Amin. Diperdalam dan Yesus dijolokku, olong di tanganmi manobuah, nang di ngolukku odo sobaoku, tunsona mardalan rapono, ubotono tekas panoguonmu, diiringi minggodolak kaki, saat rodi ujung ni pardalaku, togu maaf donok tulah bumi, si patali luha porseaoku, Wardi bion, alai dungo, utadang otuaku, margogo, dori ngolukon, uwatodo, rakas panoguanmu, niringi ringgodolak kaki, saat rodi ujung ni pardalaku, lagu maaf jarak tulang bumi. Tatangyak ko mapilin na tapapungon, tapauduk marohata martangyang mahita. Ale di bata manami na di benua gijang, odo harorwan ni salut sileo-leo na dinggan, dohok na sulibasan na mauliutus. Upasatay ma sinandiriyo mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohalami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak may tamangido di tangyang hatopatay. Alia manami na di baru agijang. Say pinorbadia magwarm. Say Roma harajom. Say sauk manomoni roham di banu tongoson na di banu agijang. Leo matuhami sedarion hanguluas setiap hari. Sesa madusa nami songok panisa nami. Idosa nidongan na mardosa Tuhan. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na punarajaw. Dot hagugon. Rodi hasangapos sa liling-liling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuhita jala asima rohanami dahita. Di dopakkon Tuhan di batama buhina tuhita. Jala di pasaorhom madamena tutut ditabi taideo namin. Amin. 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 Oras marihita.